Now I'm continuing with the same topic now after in this first assumption. After all these calculations, so we have come up with these equations. This is commonality. So these are the equations for commonality. So commonality can be written as H square, J is for the test. So this is the commonality of a test. So commonality of a test is equal to AJ1 plus AJ2. It can be AJ3. So AJ3 की बजाय हम AJR लिख सकते हैं कि जितने R is equal to the total number of tests. So जो हमारी वो इक्वेशन बनी थी, तो वो इक्वेशन क्या थी? 1 is equal to common variance plus specific variance plus the error variance. So common variance plus specific variance of the test is the reliability of the test. So reliability अगर हमें calculate करनी है किसी test की, so this can be the equation for it. So this is reliability. RJJ, your RJ will also be enough, is equal to HJ square, that is the common variance, plus specific variance of the test. So अगर इसी equation को अगर हम देखें तो this is 1 is equal to RJ's reliability plus the error variance. So reliability अगर इस equation से निकालनी हो तो कैसे होगा? So reliability is equal to this 1 minus error variance. So this is one and the same thing. So next thing is, from this equation we can calculate the reliable variance, जिसको हम RJJ लिखते हैं. We can also calculate the commonality of a test, जिसको हम HJ square लिखते हैं, and the specific variance. क्या क्या इनकी equations हैं? So reliability is equal to, या reliable variance is equal to common variance plus specific variance, or it can be 1 minus error variance. This we have already done. Common variance is equal to, common variance is HJ square, it is equal to reliability minus the specific variance. And specific variance अगर निकालनी हो इसी फॉर्मूला से तो कैसे होगा? So obviously this thing, reliability, या reliable variance minus the common variance. Yes. Now another thing, how unique a test is, उसको हम कहते हैं uniqueness. यूनिकनेस को हम लिखते हैं U स्क्वेयर. J is for the test, यूनिकनेस ऑफ अ टेस्ट. उसका फॉर्मूला है, ये इक्वेशन है, UJ स्क्वेयर, यूनिकनेस ऑफ अ टेस्ट इज इक्वल टू स्पेसिफिक वेरिएंस प्लस एरर वेरिएंस. सो यही इक्वेशन थी हमारी. सो 1 इज इक्वल टू कॉमन वेरिएंस प्लस स्पेसिफिक वेरिएंस प्लस एरर वेरिएंस. ये आपको पता है, दिस इज रिलायबिलिटी. Now specific variance plus error variance is the uniqueness of a test. Clear? So uniqueness of a test is specific variance plus error variance. Another way in which uniqueness of a test can be calculated, it can be, so if this is specific variance plus error variance is uniqueness of the test, so 1 minus common variance again will give you uniqueness of the test. So it will be 1 minus the common variance. So this is the main equation. यही equation थी, assumption थी. ओके इसी इक्वेशन से अगर हमें किसी टेस्ट की एरर वेरिएंस कैलकुलेट करनी है तो हम वो भी कर सकते हैं. सो एरर वेरिएंस इज दिस EJ स्क्वायर. सो एरर वेरिएंस इज इक्वल टू दिस. इसको देखेंगे 1 माइनस दिस प्लस कॉमन वेरिएंस प्लस स्पेसिफिक वेरिएंस. अनदर वे 1 माइनस द रिलायबिलिटी ऑफ अ टेस्ट. Clear? So now what is this basically all assumption about? This assumption is basically telling you, एक minute. It is basically telling you that the total variance of a test or a variable J, it is divided into 3 types. Which one? Common variance, this is number 1. Specific variance, and third, this is the error variance. Common and specific variance put together gives you the reliable variance,
Now, what is common variance? Common variance is that portion of the reliable variance which correlates with other variables, which is common with other variables. Now, what is specific variance? Specific variance वो portion है total variance का which is not common with other variables or other tests, which is having something specific in it. It does not correlate with any other variable. Its symbol is Sj square. Now, what is error variance? Error variance chance variance होती है जो कि maybe किन्हीं errors की वजह से आती है. These errors can be due to sampling. These errors can be there in the measurement. These errors can be due to the unstandardized conditions of testing. जिस वजह से error आ जाता है हमारी test की variance में. So it is assumed to be uncorrelated. So error variance जो है, it is assumed to be uncorrelated with the reliable. जो भी test reliable होगा, उसमें error variance कम होगी. So obviously error variance is uncorrelated with reliable variance. Now what is this commonality of a test? What is this commonality? Commonality of a variable, it is a sum of common independent variance of testing. ठीक है, सो कॉमन इंडिपेंडेंट वेरिएंस को हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पर. दिस इज वन. फर्स्ट टेस्ट की वेरिएंस कितनी है, सेकंड की कितनी है, थर्ड की कितनी है. दिस इज व्हाट कॉमनैलिटी इज. नेक्स्ट कम्स यूनिकनेस. यूनिकनेस ऑफ अ वेरिएबल is that portion of the total variance which it does not have in common with other variables. So uniqueness वही आ गया which is not common with other variables. So uniqueness is specific variance plus the error variance or 1 minus the common variance. Now I move on to the second assumption of factor analysis. Now this is a second assumption. पहले हमने first assumption की थी. Now according to second assumption, correlation between any two variables. So this is the correlation. Correlation को हम small r लिखते हैं. Any two variables, namely variable j and variable k. This is the correlation between any two variables r, j, k. So it can be accounted by the nature and extent of the common factor loadings. इसको हम इक्वेशन में कैसे लिखेंगे? सो आर जे के, दैट इज द कोरिलेशन बिटवीन वेरिएबल जे एंड वेरिएबल के. ऑब्वियसली कोरिलेशन दो चीजों में होंगी. सो दिस इज द कॉमन फैक्टर लोडिंग. तो लोडिंग ऑफ फैक्टर ए कि फैक्टर ए टेस्ट जे पे कितना लोडिंग दे रहा है एंड टेस्ट के पे कितना लोडिंग दे रहा है, प्लस एनी फैक्टर बी फैक्टर की जे टेस्ट जे पे कितनी लोडिंग है एंड के पे कितनी लोडिंग है. सो फैक्टर्स कितने भी हो सकते हैं, 3, 4, C, D एक्सेट्रा. तो पूरा हम नहीं लिखेंगे, तो हम R लिख रहे हैं. R इज इक्वल टू जितने भी फैक्टर्स हैं. सो दोनों फैक्टर्स पे कितनी लोडिंग्स हैं. सो ए जे ए के इज व्हाट लोडिंग ऑफ फैक्टर ए इन वेरिएबल्स जे एंड के. बी जे बी के क्या है, लोडिंग ऑफ फैक्टर बी ऑन वेरिएबल्स जे एंड के. So this equation is derived from the basic equation of factor analysis for independent factors, which in terms of matrix notion is, तो इस assumption को हम ऐसे भी लिख सकते हैं. This is R is equal to FF dash. So the equation indicates that the product of factor matrix and its transpose, F dash is the transpose of factor matrix, it is equal to the correlation matrix. Clear? So factor matrix into the transpose of factor matrix will be equal to the correlation matrix. So this is what the second equation tells you about all this.